Спиральбын ыллардым, мин диибин аны оҕом этэ. Хайдах буоллун? Эн оскуоланы оҕом бүтэрэригэр эн алтуоннаах почти буолаҕын диир. Оҕон эн эйиитэ кыбыстыбат дуо диир. Ассоциация үлэтэ көстүбэт курдук буолуо гынан баран олох улахан хамсааһыннары таһаарда дии саныыбын кэлин бириэмэҕэ. Лучшее, что может сделать отец для своих детей, это любить их мать. Үтүө күнүнэн күндү Олох эргиирэ канал көрөөччүлэрэ! Бүгүн биһиги Ийэ сылын түмүктүүр биэриибит буолар. Ол курдук биһиэхэ Нам улууһуттан ыалдьыттаах олоробут Решетникова Люция Семеновна диэн. Саха сирин тулаайах оҕолорун иитэр дьиэ кэргэттэр ассоциацияларын салайааччыта. Дорообо, Люция Семеновна. Үтүө күнүнэн. Бүгүн биһиги кэпсэтиибит оҕо иитии туһунан буолар дии. Ол курдук билигин кыратык ассоциация туһунан кэпсээн сырдатан ыларым буоллар биһи көрөөччүлэрбитигэр. Саха сиригэр тулаайах оҕолору көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору иитэр дьиэ кэргэттэр ассоциациялара үлэлээбитэ официально 2015 сылтан Надежда Афанасьевна Корякина диэн саамай оттон опыттаах педагог диэхэ дьиэ кэргэттэри түмэн барыларын биир киһи курдук хамаанда оҥорон иитэр үлэҕэ үлэ бөҕө ыытан тренинг араһаны семинардары ыытан үчүгэй үлэ ыытан билигин бу Саха сиригэр баар дьиэ кэргэттэр бары биир киһи курдук үлэлээн-хамнаан сылдьаллар. Манна буллаҕына кинилэр бу ассоциация буллаҕына тэрилтэтэ суох дьоннор холобура тэрилтэлээх курдук ананаллар диэххэ сөп. Бэйэ-бэйэҕэ өйөбүл уонна оттон туох аймахтыы курдук буолан хаалаҕын. Биир кыһалҕа сылдьаҕын. Эн туора киһиэхэ ханна даҕаны этиммэккин. Иитэр оҕон кыһалҕатын. Онон буллаҕына бу ассоциация үлэтэ көстүбэт курдук буолуо гынан баран олох улахан хамсааһыннары таһаарда дии саныыбын. Кэлин бириэмэҕэ атын регионнарга тэҥнэстэ үлэтэ. Оннуттан республикаҕа биһи салалтабыт Министерство социальной защиты министрэ Елена Александровна Волкова уонна общественный ити туох Дети фонд Азии салайааччыта Ольга Михайловна Андросова сүрдээх үчүгэй улахан үлэни ыытаннар уонна бу дьиэ кэргэн политикатын салайааччыта Алена Атласова көмөлөрүнэн билигин биһиэхэ сыһыан олох уларыйда, общество олох атыннык көрөр буолла. Холобура урут хаччы инниттэн ылаллар, хаччы туһугар оҕону көрөллөр, игин дииллэрэ аччаата диэххэ лаппа. Дьон өйө-санаата уһугуннаҕа дии. Хайа киһи туора киһи оҕотун ылан хайа да мөлүйүөнү биэрдэххинэ ылыахтарын баҕарбат дьоннор элбэхтэр буоллаа дии. Онон була ити сыыһа өйдөбүл түстэ, өйдөбүл суох буолла диэххэ сөп. Оннуттан дьон сыһыана уларыйда. Сөп. Чоччоҕуна маннык диэн кэпсэтиэххэ. Люция Семеновна оҕо сааспытын санаан ылыахха, эн хайдах дьиэ кэргэҥҥэ улааппыккыный, ийэлээх аҕаҥ, дьонуҥ тустарынан кыратык сырдат. Онтон буллаҕына оҕо сылдьан диэбиккэ дылы мин бииргэ төрөөбүт элбэхпит. Алта бииргэ төрөөбүппүт икки уол, түөрт кыыс мин ортоку оҕом. Эдьиийдээхпин, икки убайдаахпын, уонна икки балтылаахпын. Онуттан оҕо ааспар толору дьиэ кэргэн төрөөбүт оттон дьоллоох киһи буоллаҕым дии. Ол гынан баран аҕам бастакы кылаас көрүнэртэхпинэ сэттэ саас Тааһырдахпына олохтон туораабыта, онон буоллаҕына соһуччу да баҕайыта. Ийэбит охсуу буоллаа дии. Онон мин буоллаҕына ийэбит аҕабыт өлбүтүн кэннэ Чыппараҕа төрөөбүтүм, улааппытым. Аны Чыппара диэн Чурапчы улууһа. Аны буола ийэм Сыантырга көспүтэ. Онно буоллаҕына Чурапчыга бэйэтигэр. Чурапчы Чыппаратыгар миигин ийэм Икки кыыһын ылан барбыта, онтон убайдарбын кытта мин аҕам дьонугар хаалбытым. Аҕам буллаҕына ыал оҕотох уола. Ону сүрдээх мааны оттон ыал буллахтара дии. Онон буллаҕына оҕолорун сүтэрбит туохтарын билигин санаатахпына били сүтүктэрин туохтаабытыма суохтаамаарылар диэбит курдук ийэбэр көмөлөһө таарыйа диэбит курдук үс оҕону тутан хааллахтара дии. Аһаанын ийэбит былаана анараа кыргыттарын көрбүтэ. Онтон буллаҕына билигин маннык саныыбын оҕо ааспар этинии диэн баар киһиэхэ. Холобура мин оҕо сылдьаммын Урут буоллаҕына маннык хэбиэскэй киинэлэр барыта аҕа дойду сэриитин туһунан иин этэ. Онно буолла олоххо баары көрдөрөр булахтара өйөттөн. Онно буоллаҕына түргэн баайдык били маннык кылгастык эттэхэ туох диэн буолар эбит. Этинии. Онно мин көрөрбүнэн буолуо. Сэриилээх били оонньууллар, уолаттар убайдар миин да. Биргэ оонньуур оҕолор ыаллаах оонньуубут, мин наар элбэх оҕолоох дьахтар буолабын сөп. Уонна дьэ олох куукулаларым бараннар. Мягкай игрушкаларым, куукулаларым, туох баар эбизээнэлэрим, коскаларым бары оҕо буолаллар, бары аттаахтар, уонна бары маннык тулаһаталлар. Бары бииргэ. Бары бииргэ. Аны эбээм олох сөбүлээбэт этэ. Хайдах эрэ Одьу бу кыс тугу биттэнэр диэн тыллаах этэ. Онтон эрдэттэн оннук этиммиппин буолла, ону хэрэйэр курдук этэ эбээм. Онтон былаана ийэбэр нарком ханалаах курдук сылдьыбытым. Били ханыырбар Хас сааска улааппыккын ийэбээҕэр? Ата иһин бир кэлэ бара ийэбэр сылдьабын ба. Каникулга эбэтэр биир сыл онно, биир сыл манна диэбит курдук баран кэлэбин иин диэбит курдук оннук үс оскуолаҕа үөрэммитим. Онон классниктарым элбэхтэр. Онон билэллэр мин хата улааппын. Кинилэр булаана көрдөхтөрө мааны баай буолуо. Онто ис турукпун билбэт буолахтара дии. Ону билиһантахпына маннык эбит ити оҕо аҕата оһох ну ол оччолорго ну хайабаттара буолуо гынан баран 23-го наар открытка дии аҕаҕа оҥорон. Ону киһиэхэ ону көмөйөр, колайыгар туран хаалар били хом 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 санааба. Аҕам суох инньэ курдук. Ону хорошо, что у меня эһээлээх убайдардаах буолабын да оҥороһортан. Онтугата оһох холобура оһоҕотор дьахталлар иин оҕолоро хайдах дьыбыттара буолуо билбэппин. Ол миэхэ хаалан хаалан били мунньуллан олох тулаайах оҕо диэн ох буолуон наада диэн өйдөбүл. Тулаайах диэн ох буолуохтаах мирное время. Миэхэ ох, чего у меня нету, у моих детей должно быть диэн. Диэн өйдөбүллээх улааппытын оннук улааттаҕым. Та ийэм да оннук ииппитэ барыбытын. Бу анаатахпына убайдарым биирим Омск Улан Үдэҕэ үөрэнэ сылдьыбыта, биирбит былаана Санкт-Петербурга, эдьиийим была Омскайга ийэм үөрэнэ сылдьыбыта, онон былаана ийэбит оҕотох дьахтар диэтэххинэ Лиини биэрэ сатаабыт эбит Оннук бу. Мин бу Дьокуускайга үөрэммитим уонна Дьокуускайга үөрэнэ сылдьан практикаҕа кэргэммин билсэн оннук ыал буолбутум. Хас сааскар билсистиҥ кэргэҥҥин кытары? Кэргэммин кытта үһүс курска Намнааҕы бу Дьокуускайдааҕы медучилище үөрэнэ сылдьаммын практикаҕа баран билсибитим. Онтон онно били туох диэн баар дии тулаайах оҕо түргэн соҕустук били дьиэ-уот тэринэ охсоору көрдөнөр иин диэн баар дии аналын көрдүүр иин диэн оннук өйдөбүллэр иин бааллар этэ дуо ол саҕана эйиэхэ? Оттон оннук диэххэ да сөп эбит бу санаатахха. Тоҕо диэтэххинэ мин 9 чаас 5 мүнүүтэҕэ ол киинэ буолар этэ диибин дии, ону көрдөрөллөр, мин эбээлээх аһан переводтатыллар. Ахан учугэй билбэттэр эбит бу туох дьиэтэхэ той диир аны. Кэпсиибин буо. Антон бile дьэ уруккуга тапталы көрдөрөллөр сеновалга иэн олоролор ону бile уорасла кусу э пахай куһаан киинэбитчэ утуйуохайын диэн буолар. Наһаа контролга дьубуппун диэхпин иһин көҥүллүк дьубутум ээ. Хаттыра наһаа контрол тоҕус чааһа 15 5 минутааһыта киинэ кэлэр наһаа күүтэрин үчүгэй киинэ була киһи хойут утуйаҕын киинэ бүттэҕинэ онтон Сыноваллаһайын буоллааны эрдэ туйаҕын диэн эрэй да баҕайыта диэби курдук ахсыс кэйинтэн үөрхэ киирбитим эмчиккиэннэрин эбээм үөрбүтэ ахан ыйыттахтара диэн онно Оччоҕун ола ахсыс класс кэннэ диэн кып-кыра оҕо кыра оҕо буоллаа дии 15 16 таһаастау аха күлүүлээх баайы убайым таһааран оччолорго массыына аҕыйах ону таһааран трассаҕа одинарка матасыкыллаах бэйэн соккой туттардылар ону таһааран трассаҕа олортулар э олордо билиҥҥи курдук аҕалан биэрбэтилэр диye манна гынаҕан була автобуска түбэһэҕин диэби кэлэрин билэллэр сааһын Ону ол убайбын кэтэһэ олордо. Ээ, ол автобуспун кэтэһэ олорон убайым лекция ааҕар эбит. Билигин санаатахпына половое воспитание. Аҕа хастаах уолу кытта билсимэ, оннук суол ыйын ыйдарма эр дьонтон иин диэн хэрэтии үлэтин ыытар эбит. Ону туоттах бу абааһы кэпсэтиини хайаата диибин. Хаан автобус кэлэр диэммин олох эрэйдэнним ахан. Онтон буоллаҕына Билигин билигин это убайбар махтанаан тоол сүбэлэрэ иһин көмөлөстөҕө дии. Тоол үһүс курска убай тон убайым эппитин иһин истэ сатаабыппын буолаах гынан баран үс сыл үс сыл аһаантан үһүс курска ол кэргэммин билсэн кэргэн таҕыстаҕым дии. Туом даҕаны эмиэ күлүүлээх баай. Ханна да барбакка диэбит подругам ыҥырбытыгар дьүөгэбэр кэлэн бараммын онно кини убайыгар кэргэн таҕыстаҕым дии. Ханна да рестораннаабытам. Антон кэргэниҥ тугунан дьарыктанар этэй ол хаҕана? Кэргэним онно армияттан хаҥа кэлбит уол эбит. Билэн таппына кыра баҕайы эбит сөп. Ол гынан улахан киһи курдук этэ. Уже тирэхтээх да? Это ыал оҕото-оҕото ол гынан баран олохтоох баайытык туттар хаптар эбит диэн күннээҕи олоххо көрөрдөҕүм дии. Кинини да ол таптаатым, оҕо эйин диэн оннук санаабатаҕым. Аттарымын хитчэн эрэ чугасыһан хаалбыппын. То кини эр киһи быһыытынан иһин күөр хайар иһин диэн курдук буоллаа дии. Ол гынан баран оннук наглый иһин буолбатах этэ. Хатыр онно ынырык ыраас диэн көрбүтүм. Онно хаар күдьэрэ дылы линейканан күдьэ дылы перфекционист онно хөрдүү көмүтэйбит. Ото оннуттан скромный кини оннук туох этэ диэбит онтон школа полиции туох милиции буллаа диэбит. Охранники телохранители тоҕо диэбини туохта гранильный завод траһыллыбыттара онно тухтууругар үөрэнэ киирбитэ. Охранниктары. Аха, ол онно гранильный завод кудаҕа киирэ договор түһэрсиптэр буолла онно ол эккирэтэн кэлэн оттон билстэҕэ үчүгэй хырсан кэлэн оннук кэлэн киирэ аабыта дии курдук да. Онтон ол саҕана холобур эр киһи идеала диэн баар этэ дойеха. Ата любой дьиэ кэргэҥҥэ кыргыттардаах дьоҥҥо да кыска аҕабыллаа дии. Аҕа. Аха, онно аҕаҕар идеализируйдуугун иһин бир бастакы эр киһини көрөөһүн образ буоллаа дии. Но аҕа үчүгэй буоллаан оттон аҕа тапталын билбит кыыс оҕо дьоллоох буолар дии саныыбын. Ону миэхэ оттон аҕам кылгас олоҕор наһаа үчүгэй таптал биэрбитин оттон мин иҥэриммиппин онтугайбын ол кэргэммэр билигин эмиэ оннук уже сыһыаннаах буоллаам дии. Оннук курдук. Онно аҕа эттэ бүттэ. Биһи дьиэ кэргэн, например, холобура, киэһэ аһылыкка бэйэбит түөрт оҕолоохпут, онно түөрт оҕолоох неписанное правило диэбит курдук ээ. Оҕолорум аҕалара остуолга олорор илигинэ олорботтор этэ. Аҕа аҕам кэллэ да аҕа суох буолаат кэти күүтүөхэйин диэн. Онон оннук быраабылалаах этибит. Онон онтугайбыт оттон хаалан иһэн оттон бу оҕо иитиинэн дьарыктанан баран диэн уларыйдаҕа Оннук бу. Оннук курдук. Оччоҕуна бэйэҕит бэйэҕит түөрт оҕолооххут. Бэйэбит аһаан түөрт оҕолоохпут. Үс кыыс, ээ үс уол, биир биир кыыс кыыстаахпын. Улахаҥҥыт? Улахаммыт оттон хүрбэ Хас саастаах? Аҕыстаах. Бүлүүгэ олорор, үлэлиир. Дьиэ дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэнэ суох. Онтон хүрбэ биэстээх уоллаахпын. Онтон уон сэттэлээх кыыһым. Уонна уон биэстээх уоллаахпын. Уоллаахпын. Онно оҕолор оттон бары атахтары эрдэ турарга бэлэмнээх улааттылар диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ үһүс кылаастан иин диэки курдук били ыаллары иин көмөлөһүннэрэллэр. Били туох диэн нуучча оҕонньоро баар этэ. Виктор Петрович диэн олохпут тухары эбээбин кытта оҕонньорум кэргэним ийэтин кытта бииргэ ыаллыы олорор. Ол киһи оҕотох дядя буолан били көмөлөһөн оҕото уруута оҕолор бааллар гына хоҕуруучалларын мин оҕолорбун көмөлөһөннөрөн гынан хаччыга үлэлэтэр этэ. Аны барахсаттар бу хайын устата ханньаммакка хайын онньообокколор эрэ даҕаны диэбит онно хаччы ылаарылар билим тугу баҕаралларын ылынаарылар. Ипитии 35 кыраадыска сыса түргэн. Эбии оҕуруот нууччалар ынырык буолахтара оҕуруот. Онно үлэлээн хаччыны билэ билигин санаатахха денежно өттүгэр финансово грамотнай оҕолор улааппыттар дии саныыбын. Кыра эрдэхтэриттэн биһи билбэтэхпит. Эдэр эдэр ийэ аҕа буоларбыт. Ата бииргэ улааттаххытчы син биир да оҕолоргутун кытары. Оннук курдук аха. Аны улахан уолум ата устуйаны кыттахпын төрөөбүт буолан кэргэним дьоно көрбүттэрэ. Аны былаана миин эттэрбит айым улаам дьэ сүйгэр ылан төрбүтүм. Инигэн оҕолорум хатара хороҕо быраатын кутук көрөн улааччы билигин. Атын билигин сүбэлииллэр амалыыллар. Аны иккис уолбут буллаана аҕа убайым баһайар курдук бар өттүнэн хайдары көмөтө баһаам диэххэ сөп. Ыал буолуохтарын баҕарабыт. Биһи үйэ аҥара уже бу юбилейбит. Киит да суох, сен да суох инньэ хомойорбутун этинэбит ону. Оннук диэн буолбат ийэ хатаммыт. Оттон оҕом ийэтэ диэн көрсө иликпин кыыһы диэн аттыллар. Билбэппин. Оннук санааларын этэллэр диэн. Эн баҕаҕынан биһи ол оҕоҥ орохсон ыал буолуохсуохтаахпыт дииллэр. Оннук буолуохта мин баҕарыахтаахпын диир. Онтон тэһнэн көтөхөһөплай дии. Ол мин юбилейбар сен бар буолуохсан диэм сыаллай дии диэби курдук. Оннук олоробут. Онтон чэ билигин бу эн приемный семья курдук буоллаххыт дии. Ону ол туһунан кэпсээрэ. Хайдах оннук туохха кэллии, хардыыга кэллигит? Атын приемный семья буоларга маннык үөһэттэн иһин биир ичитиилээх айан дьоннор ылаллар диэханыбын буолаллар ити оҕону тулаайах оҕону иитэр диэн көрүүтэ истиитэ суох илдьибит оҕону киһи оҥорор диэн олох улахан үлэттэн таххар онуттан ханнык да харчынан киһи сыаналаммат үлэһин бирити уонна уопсайынан ити күннээҕи бүгүн баҕардым хасын буолабын докумуон эккирэтэбин буолбатах мин итини оҕо эрдэхпиттэн элбэх оҕолонуохпун баҕарар этим Кыра дьомун ыраһанаам диэн элбэх оҕону баҕарар этим. Биһиэхэ дэриэбинэбитигэр наһаа элбэх герой ийэлэр бааллар этэ. Ол дьоруой ийэлэри ыаллыы олорбуппут биир Ефремовтар диэн убастынар мааны ыаллар бааллар дэриэбинэбитигэр. Күн аайы убайдарым, эдьиийдэрим алтыһар, дьүөгэлэһэр, подругалаһар. Онно ол убайдарым табаарыстаһаллар, мин эмиэ кыра кыстарын кытта онно кэлэ-бара киирэ тахха сылдьар ыалбыт этэ. Ону наар көрөр этим. Билиһэн тахпын модель семьи кинилэртэн да ылбытым буолуо. Үрдээх араас мааны ыалларына элбэх оҕо баара биллибэт. Сиэн боҕо кэлэр, киһи боҕо кэлэр, массыына боҕо кэлэр. Наһаа ымсыыра көрөр этим, онно бааһынаам улааттахпына мин маннык буолабын диэн. Оттон тугум толлаай диэбит кудукта оҕор уа олоробут. Оттон биһиини миэнньикчэн комплимент итинник эттэхтэринэ киһи үөрэр уонна ол ханааспар ол Ефремовтар дьиэ кэргэттэрэ көстүн ааһар диэн курдук. Ону оттон оҕо иитиитигэр ол эмискэ иһин кэлбэтэҕим күн аайы маннык кэпсэнэр этим. Оттон уонна маннык чин эттэххэ ийэм өттүтүттэн бииргэ төрөөбүт быраата Россияҕа бастакынан инник тулаайах оҕону иитэ ылбыт дьиэ кэргэттэр профессиональный. Холобур баар этэ да чоойуха. Кинилэр биһиэхэ айын аайы сынньалаҥҥа кэлэллэр этэ, оҕолорун илдьэ. Онно элбэх буолан алтыһар буоллахпытчы. Двоюроднойдар бары мустабыт. Бииргэ төрөөбүттэр оҕолор, сүрдээх үчүгэй буолааччы бэһиэлэй. Аны олох үчүгэй оҕо хаас ааспыт диэн төрүттэргэр холобура биир маннык сценарий жизни хатыланар дииллэр онон онтука баар быһалаах онтон булаатаан баран кэлин ушу оҕо иитэ сыртахпына аҕам өттүтүттэн онтон двоюродной бабушка диэнэ буолаа дии эбээм бииргэ төрөөбүт балтыта баар этэ хойут өлбүтэ кини ол эппитэ эн аҕан өттүттэн биһи аҕабыт диир ол хос эһэм эмиэ тохтообут эбит эрик эмиэ буччук буолан бэйэтин үс кыыһын таһынан уон оҕону аһатан сиэтэн улаатыннарбыт Уус Алданнар Курбуһахтар онно кинилэр буллаана оннук гыммыттар улаата миэхэ эмиэ оннук геннай память диэн би баар буоллаҕа дии оо ити оннук мээнэ киһи буолбат син биир оннук уйунар дьоннор аха оттон атын киһи оҕотун иитэр диэн олох атын ответственность буоллаҕа дии аха ону Хас сааскар оннук оннукка тиийэн кэллин? Холобур, иһин биир дьахтар киһи бастаан хардыыны оҥорор буо дии. Ону эр киһин кытары хайдах, аҕаҕытын кытары хайдах тыл булустугут? Биһи буоллаҕына, отон аан бастаан тохтуурбар буоллаҕына, ыал буоларбыта биһи кэргэним элбэх оҕоломмоппут диэн тохтуур этэ. Икки оҕону бүтэбит диэн. Ээ, оннук диэн Ол иһин оҕолорбут разницалаахтар. Бастакы оҕобут таптал туохха иитиллибит оҕо буолла оҕотох оҕо курдук сылдьан наһаа таах буолсу диэн кудаан баран үс сыл разница диэн баран иккис оҕобутун олох былааннаан олох гормоммун тохтотон витамин иһэн ол иһин олох атын олох атын запланированный ребенок вообще атын буолар эбит Оннуттан иһин биртэ любой оҕо иһин бит тапталтан кэлэ булай ол гынан баран Толкуйдаан көрдөхпүнэ, маннык этинэн өтөн кэргэммин наар этэр этим, онно олох сөбүлээбэт этэ. Онтон дьиэ кэргэнинэн улахан авария түбэспиппит. Онтугайбыт буоллаҕына Икки оҕолоох эрдэххитинэ да? Аһаа. Аны иккис уолбут көрбөт ийэм курдук буола сылдьыбыта. Хараам өттөөн. Плюсовой халбашка тасташка диэн кэтэр этэ. Оҕом били Оттон онтугайбытын ол били туох диэн ааттыахха үһү ону киһи маннык Уруок диэн эрэ буолуо. Оттон ыарахан кэмнэртэ уопсайынан аһардахпыт дии. Онно буоллаҕына бэйэбин эрэ хайыһан ааһа мин ол аһаҕына да стресс баҕалла ытаан оҕо. Аны. Онно дьүөгэм өссө олорсо сылдьыбыта. Ол массыынаҕа биһи дьиэ кэргэнинэн ол кыра уолбутун илдьэ сылдьабыт, онно оннук түбэһэн хааллыбыт. Ону хадыры олох рубашка эрэ диилис курдук. Оттон удача ити оҕолору ыларбыт оннук Быатыгар быатыгар аһаа эбитсэ. Ханна ол буолбутай? Нам нам трассатыгар. Онтон буолла массыынайын олорсуба буола сылдьыбытым. Наһаа ыарахан кэмнэр этэ. Онтон кэргэним буллаҕына хадыры эмиэ санааҕа түһэйин сылдьыбыта. Онтон ийэлэр тапталларынан мин да ийэм холобура кини да ийэтэ өттүнэн үчүгэйдик көмөлөөннөр иһин сүбэм буоланнар түргэмайдык аһарбыт билигин санаатахха онтон маннык кэнниин хайаан көрдөххүнэ ыарахан кэмнэр этэ диэбит курдук ону киһи умнар эбит онно ол кэнниттэн мин аны хаһан даҕаны мээнэ Оҕолонор оҕо бириэмэни буллахпын түһэттэрбэппин диэн уже бэйэҕэр туоххар ону кыс кыспытын хэттэ аһылынан төрөөтөхпүтэ. Онтон кыс хайдах оҕотох инти эми ханыыланын наада эми үс сыл разница Разница. почти. Уол оҕо төрөөтө. Уол оҕону төрөөтө. Онно разнополайдар. Онно гынан эмиэ иитэн иһэҥҥин тукуйдуум бу хайдах Хата оонньууллары эрийэн хадда эрэ ыарахан оҕус эбит диэн аны ханыы гынан икки уоллаах кыыһы ылбыппыт бастакынан. Ото ол ыларбытыгар эмиэ барыта бириэмэтигэр кэлэр. Ону холобура миэхэ ол оннук киэһэ биир эмэ аһалыкка айдаһыылар оннук эргитэн аҕалан иһин биир этэһине дьаҥ капаешь капаешь и это наполняет Сыл аайы этинэн этинэн туолар. 10 сылы быһа этинэммин. 10 сылы быһа этинэммин. Чэ бу осознанное родительство диэн киһиэхэ кэлэр. Эдэр үчүн төрөөбүт оҕолор олох атыҥҥын, таһааран баран оҕолордоххуна эмиэ атыҥҥын диэбит курдук ол иһин ол оҕолорбутугар ханыйгынан бастаан арба туох кэлбитэ гостевой диэҥҥэ маннык беременна оҕону биэрэллэр оннукка нуучча кыргыттарын ылбытым мин. Эһи хантан оллаҕытый? Ханна? Нам начальнай школатыгар үлэлии сылдьыбытым медигинэн. Онно ол фельдшердыы дьон хайаатаҕым Көрөммүн оттон хадара били тулаайах оҕолор аҕалбыттар этэ, ремонт кэмигэр манна Дьокуускайга ремонт оҥорбуттар этэ. Онно ол нам кииннэр таһаабыттар этэ, реабилитация онно ол оҕолору көрөн баран куйдаатаҕым дьэ ылан көрүөххэ барыылыахха хайдах буолар эбит диэн. Ону кыргыттары ыллым, үчүгэй хаха дьахтара, үчүгэй кэргэниттэн арахсыбыт, онно ол оҕолорун табыл иһэн аһаан оҕолоро оннукка түбэспиттэр. Онно кыраһыабай баай кыргыттар, үчүгэй баайаларын аҕалбыппар Олох ыараханнык киирбиттэрэ ол кыргыттар хайдах диэххэ Били ол улахан кыыс наһаа таптыыр этэ ийэтин. Таптала ынырык үстээх маамам кэлэн ылыаҕа, маамам кэлэр дии дьону мин это в гости миэхэ кэлин диир буоллаам диэн. Гости просто оҕолорбор көрдөрөөрү гынабын хайдах. Ону кэлэн ылам биир ыйыннык олордубут. Онно ол оҕолорум таптаан кэбистилэр, даже улахан уолаттарым сөбүлээтилэр онно. Отол олох оҕолор тапталлара күүстээх буола ийэлэрэ хатыгыдьык восстановись гыммыта. Онно оҕолорун ыллаҕа дии. Аты билигин Олор барбыттара тулаайах курдук били диэбит диэбит арыы кураанах кураанах курдук икки олохун гамай тура хитете курдук улахан уота уже үөрэхтэрин бардылахтара армия диэбит Ону ханна онно ханаан баран тон диэн этим буолар эбиппитин баһаарынныбыт. Папабыт да үлээтэ. Уоллаах кыыһы Татьяна Николаевна диэн үчүгэй баай үлэһит баар эбит Ол дьиэ кэргэнэ дом ребенка, онно ол миэхэ эттэҕэ дьэ маннык бааллар, ону боруобалаан ылан көрдүбүт. Хас саастаах оҕолоруй? Тоҕустаах уолу уонна биэстээх кыыһы. Ону бараммын уолу көрдүм, бастаан ол испэт киирбэтэ. Мелик баҕайы да хайдаҕый? Олох зашуганный. Олох били наоборот дьэ. Кии олох хатаан таптаабат диэби курдук наһаа жалко этэ. Эттим мин оҕо иитиэхпин баҕарабын диэн русскоязычный тылбыт эмиэ языковой барьер диэн курдук Онто эттим мин оҕобор этти ол оҕону көрүһүннэрдилэр мин эттим мин маны хаартыска көрдөрдүм эйин маннык оҕолордоохпун маннык биһиэхэ кэлиэн дуо диэтэ барабын диэтэ Хараас барабын диэтэ онтон балтыта буолла балыһаатар эбит уол барубаҕа ыллыбыт эмиэ баар олохто уйунуохпу суой онто тиийэн оскуоланы диэни кииллэрин көрдөрдүбүт оҕолорум сөбүлээтилэр оскуоланы көрдөрдүм Наһаа үлэһит оскуолаҕа. Уонна ол оскуолаҕа тиийэн баран көрдүөннэн баран истэхпинэ мама диэн ыҥырда. Аха. Наһаа үчүгэй олох оннук. Сылаас баа буолла да эйиэхэ искэр? Ол Оскуола хааман истибит. Ийээ диэтэ, мама диэтэ. Мама диэтэ, оттон наһаа үчүгэй чувство кэлбитэ. Дьоннор сылы сылы сыллаан күүтэллэрин хас эмэ сыл кэтэһэллэр. Ийэ диэн ыҥырарын туора оҕону ыллаххына мээнэ оҕонньук диэбэт. Онно наһаа үөрбүтэ, онтон маҕаһыыҥҥа барбыппыт, таҥас ылбыппыт, ону учуутала туох диэбитэ ааккын суруттар диэн. Сүүрэн тиийэн аатын оҥоттордум, футболкатыгар оҕом аатын фамилиятын суруттардым, ону спортсмен курдаһанан үөрбүтэ ханыттан оннук. Онтон хата эрэ уруккуттан баар курдук чувство оннук кэлэрэ киһиэхэ. Онтон конфликт буолла бастакы. Конфликт буолла да. Хас ый олорон бара? Иккис ыйыгар иин баалаахса ол балтыта балыгаатар ону. Улахан ыалдьыбытта ол. Аха улахан ыалдьыбытар кэмэ тиллер буллаажы. Ону санаторийга хатар этеттим. Ону кыра уолум эттэ миигин маатырылаата диир. Маатырылаата, ытаата оҕом маатыры барыта маатыры тыла диэтэ. Мин эттим, сыыһа дьоннор ник хаҥараллар үндүктэр эбит диэтэҕим дии. Онто уолу ыҥырдым, онно балтын кэлэ илигинэ билигин биһи быһаарсыахайын диэтим. Мин төрөппүт оҕолорбун кытта маннык тапсыам дии саныыгын дуо диэтим. Аны мин ол маатыраны истэ иликпин. Хайдах даҕаны маатыралыырын итэҕэйбэппин аны. Аны төрөппүт оҕобор эмиэ хайыахпын билбэппин. Аны аны оҕом мээнэ оннук ытаабат иһин оҕом. Ох буоллаа дии. Куту кырдьыбыт оҕо буоллаа Онтон була ол пространствобыт миин барытын кэстэрдээ дии биир хоско хаталлаар иин. Оҕом эттэ мин тылбын биэрэбин диэтэ онно балтым кэлиэҕин онно үчүгэй кырдьыах биһи олох Чүй буолуохпут диэммин тылым биэрдэн оҕом оннук оҕом кэллээ дии. Этээла. Онно мин аны студенный дьом заочно үрдүк үөрэххэ дьэ оҕом тэҥҥэ илдьэ дьаммын студеннаатым. Үчүгэй баайды. Оны ыарырҕаппатаҕым. Хадда эрэ уруккуттан баар курдуктар. Ону билигин хастаахтар? 16-та. Уже Тире 14-тө. Туох онно ыарахаттары ол аата олох көрсүбэтэҕин да онтон кэргэн эн көрсүбэтэҕин онтон кэргэниҥ хайдах ылынна? Оттон эн бир ыарахан күндэ олоххо любой дьылга бар быллаа дии. Төрөппүт да оҕолорун кытары ыарахаттары көрсө диителлэригэр кинилэр туох диэн то оҕо тугунан сааһынан бile кризистанар хайыыр буоллаҕа дии. Аны кини бэри кытта конфликт Һуоҕа, ол эрэн была били били ыраацкай үөрэммэтэх оҕолор киттээхтэр, дьытыллар диэн курдук олор буллаа дии. Улахан иккис уолум онно 11 класс этэ. Таҥаһын били биир скапка уоттар хосто манны гырааччы. Хаһан бу бараммын бэйэм туспа бас билэр скаптаны. Оҕоор үчүгэй баһарын этээр диэччи. Өссө оҕоор диэн. Раз буоларгыттан үөрэттэн постепенно кэлэр буолаачы. Оннук да буоллаҕа Итинник мелкай тухтарга биһи онно айтаан олохсуспат буолахпычыта. Кыһырдым, эбэтэр уоспуйум баһаарыстым, духайаатын да оҕоҕун кытта кэссэттим. Онда маннык улахан охсуһан да бүтүөх улахан аабаппын этиһин дааны гынан көрдөрөр кыралар буолла билин дааны подростуктар Билигин алта уоллаах уол иитэ ылбытын да? Билигин Ол билигин тоҕус уол тоҕус кыз. Тоҕус уол барыта холбоон. Барыта холбоон. Улахаттарбын ахтар. Дьиэбэр олорорунан 15, икки дошкольник уһуйааҥҥа сылдьаллар. Баайды. Онно 13 үөрэнээччи. Быйыл 11 класс икки оҕо бүтэрэ. Тохсуһу икки оҕо бүтэрэ. Оо, дьэ. Выпускной класстар. Выпускной тоҕо. ОГЭ, ЕГЭ айдаана баа буолар диэн экзамен туттараан. Биһи оҕолорбу хадара хаанньык аймамматтар, долгуйбуттар, долгуйаллара буолуо, биллэрбэттэр инниктэрэ бээлэрэ бээлэр аргыйа дьаллар барын оҥороллор. Биир оҕо бу Москваҕа баран кэллэ. Одаренные дети диэҥҥэ киллэрбиттэр билбэппин мин оҕом уруһуйдуур уруһуйдуур баар баар. Биэкимнэ норма курдук буолааччы. Аны Тебрин баран Москва конференция баран кэллэ да? Конференция баран кэллэ. Үчүгэй дьикти баҕайы эбит дии. Ол аатыттан маннык оҕолорун талааннарын эмиэ хайыннараҕыт дии. Ол ти курһуокка сылдьан да. Бары кыргыттарым бары музыкальный школа үөрэнэллэр. Фортепиано оонньууллар. Фортепиано оонньуур булахтара бу тарбах моторикалара үлэлиир задачаны түргэнник оттууллар. Били үчүгэй Логикалар хайдылар. Уолаттар ба спортка бар онон буллаан. Чемпион улуус республика бааллар. Ханнык спорду таллылар? Хайыһар уонна тустуу, сүүрүү уонна биир кикбоксинг чемпион республика буолан үөрдэн турардаах. Бэйэтин ыйаһаныгар. Ол бастакы оҕом, иитэр оҕом. Иитэр оҕон диye. Бэйэбит уолаттарбыт эмиэ холобур оҥор буоллахтара дии. Улахан уолаттар сүүрэр этэ иккис уолбут бэйэтигэр кыанар буоллаачы инньэ гынан медаллара үлэ ыйанан турар буолан маннык буолуохтаахпын диэн онон диэтигэр аха биир истиэнэ барыта медаль диэбит курдук онтон кубоктары вымпеллар эмиэ туспа хосаайы бааллар диэбит курдук аны билигин биир били элбэх киһиэхэ конкуренцияҕа үөрэнэллэр оҕолор спокойно кыттарыыны билэ үөрэнэллэр онон кыайыыны даҕаны уйуналлар аха маны киэптээн турбаттар хоккутук ылыналлар. Онтон ол иитии өттүгэр бол бэйэ-бэйэлэрин көрөн улааталлар буоллаҕа дии. Онтон эбээлэр эһээлэр бааллар да билигин? Ийэм мин ийэм оттон бу уһук буолбута иккис сыла үһүс сылыгар баран эрэр. Онтон кэргэним ийэтэ баар. Үчүгэй кини көмөлөһөр оттон бу күннээҕи олоххо аспытыгар тиийэ диэбиккэ дылы. Салаат иин оҥорон ыытар. Кини таптыыбын иин диэн тоҥуй оҕустар. Таптыыбын иин диэн тылы ыһа тоҕо сылдьыбат. Мин да кэргэним инник диэбит. Кинилэр заботанан көрдөрөлөр булаа диир. Забота есть любовь. Оннук, оннук, аха. Иитиини эбээлэригэр кыргыттар эмиэ ыла сылдьаллар. Эбээбит оҕуруотчут республикаҕа биллэр. Улахан Киниэхэ ыллык эрэ баар буолааччы хаамар сирэ оҕуруотугар. Мин бэйэм куһаҕаны оҕуруотчут этим даҕаны кэнники наһаа общественный бұл үүрэн көтөр арыы мөлтөөтүм диэххэ. Иитиини иһин биир кини миигин эбит. Иккис ийэм кэриэтэ буолла дии. Иитистэҕэ дии миигин. Он тоҕустаах оҕону ыллаҕа дии. Оҕоннаа дии. Кына тоҥоста. Онтон холобур бу оҕолору иитэ ылан эрэбит игин диэн эппиккит тубастаан ол. Тоҕо эрэ Эмискэччи эппиппит эрдэ буоллар баҕа пересекайдыыбыттар. Ылан баран эппиккит таччаҕына перед фактом турарбыппыт. Тоҕо дьитэххинэ итинниккэ сразу круг общения пересекайся. Били тохтуур дьоннор бааллар чэ өйдөөбөт дьоннор элбиир. Онтон өйдөөбөт дьоннорун иһин биир көҕүрээн хааллар. Анна ол бириэмэ били биллэрэр. Ким эйиэхэ чугаһын, ыарахан кэмҥэр ким үчүгэйин, куһаҕанын билэҕин. Билэҕин А так идэҕинэн ким буолан билигин үлэлии сылдьаҕыный? Мин идэм эмчит буоллаҕым дии бастакы үөрэҕим киһим буоллаҕына туох кэн ГСХ-ҕа ветнадзор киинигэр үөрэммитим. Онтон буоллаҕына психолог киинигэр үөрэммитим. Өссө ити оҕону иитэ ыларбар били уже бэлэмнэннэҕим дии. Ол иһин арыый чэпчэкитик аһарынным баҕалаах, оттон аһарынабын баҕалаах Онно билигин үһүс идэм косметолог. Косметолог. Красота өттүөрү. Да, дьахталлары красивай. Дьахталлар биир кэрэ аҥардар бары эдэр буолуохтарын баҕараллар. Мин да баҕарабын, ким баҕарар баҕарар онно. Билигин саамай бириэмэ, биһи бириэмэбитигэр саамай эппиэтин билигин туохчаха востребованный буоллаа дии. Онно Оттон бириэмэни бытаардыы диэбит курдук буолуон сөп диэххэ сөп. Оннуттан наһаа үчүгэй буллаай дии. Дьоҥҥо үөрүүнү биэрэртэн үчүгэй туох баар, туох баар, туох баар диэбит курдук. Оччоҕо нам дьахталлара барыта эн клиеннарым буоллаа дии. Кырасчаллар, кыраһыабай бэйэлэрин көрүнэ уоскуйа кэлэллэр миэхэ именно. Психолог идэлээхпин кинилэр билбэттэр эрээри ханна эрэ били чувствуйдуулар курдук. Ол кэлэннэр кинилэр миэхэ аһыллаллар, ытан эрэ процедура кэбиһэр уонна туох баардарын барытын кэпсэтэммин вообще үйэбэр көрбөтөх дьоннорум кэлэллэр. Онно наһаа соһуйабын дьиҥинэн балыһа үлэлиир буоллум намнар барытын билэр курдук саныыр этим ол билбэт эбиппит. Оҕолор оҕолордоох ийэлэр барылар билээччибит. Уолга көрсөн кэпсэттэхпинэ эбэһээт оҕом хайдаай диэминэн хороорумна кэйэбин оҕолорунан өйдүүбүн ба антон Инники билигин санаатахпына наһаа элбэх кэлии дьоннор бааллар эбит. Нам сирэ дойдута наһаа үчүгэй. Куораттан чугас. Куораттан чугас уонна өрүстээх. Үчүгэй баай. Наһаа махтанабын хайдара били Эҥсиэлигэ олохсуйаммын наһаа үчүгэй оҕолорум наһаа таптыыллар. Кэлии оҕолор була. Төрөөбүт дойдум нам дииллэр бары. Нам буотахха тиийэн диэн этэ сатыыбын баҕайы. Онно иитиллибит гынан төрөөбүт нам гынан баран иһин биир киһи төрдүн билиэхтээх, умуннарбаккын иһин биир өйдүөхтээхтэр кинилэр. Кинилэр төрүттэригэр махталлаах буоллахтарына олохторугар ситиһиилээх дьон буола улааталлар, дьоллоох буола улааталлар. Безусловный таптал диэн баар буолуохтаах төрөппүт киһиэхэ. Онтон уонна ханнык өссө сиртэн ыллын ол намтан эрэ да? Бу хотол киһим барбытын кэннэ ол куорат оҕолорун ылбытым. Онтон буллаана хотуттан семьяттан семьяҕа инник биэрэллэр. Табыллыбатахтарыгар эмиэ биир туох приемный семья табыллыбатаҕар подросток кыыһы биэрбиттэр. Уон түүттээх ол оҕом кэлэн эмиэ куттаабыттар ахан ыарахан баай буолуоҕа диэн. Оҕом барахсан еще киирэн хаалбыта уонна иккис нэдиэлэтигэр уже ийэҕэ диэн олорбута. Ону анараа дьонноро өһүргэнин күнүүлээһиниин баара. Антон таннарбыт иин диэби курдук буолла. Оҕо сылайан чувствует буолай дии. Оннук Онно оттон ыарахаттардаай да аҕыйах хонукка диэби кырлы аҕыйах кэмҥэ. Атаһыы соҥоһуу ыйын баар этэ. Дойдутун ахтаар иин буллай дии. Бес саахаттан ииппит дьоннор этэ ол. Ахан тоол кыспыт биир студентка үчүгэй, үчүгэй сыһыан подруга курдукпут, дьүөгэ курдук. Онно тоҕом барахсан ийэҕэ иһин биир надир киһи буллай дии. Онтон уон аҕыһын туолбутугар төрөппүттэрин баран көрбүппүт. Дьиэ ыларыгар бile хайаары докумуон хомуйсаммыт. Докумуон хомуйсуута эмиэ туспа үлэ, ыарахан баай. Дойдутугар тахсаммыт аһаппытым, алаадьылаан сири туһуммартан аһаан, хэрэтэн, эрдэттэн этээн ийэтин көрсүүннэрбитим. Аҕата суох буолан биэрбитэ. Бииргэ төрөөбүттэрэ бааллар этэ даҕаны, хаттара тоҥуйбаат көрсөллөр ийин эбит. Эппитим үрдүнэн оҕом оттон шок ыллаҕа дии. Дьоҥҥор обижайся гыныма диэн иэтэҕин буолар Бэйэ туспа кыһалҕалаах бииргэ төрөөбүттэрин эмиэ ыал буола сатыыр дьоннор оҕолордоох эйин дьоннор кыһалҕалаах дьон. Кини үрдү хадыр кусту биһи арин учулуу хоҕуспут ээ. Кустуһаары ыллаһаары тииннэ ласка элбэх биһиэхэ. Хадыр били киинэҕэ көстөр итальянскай семья курдук хаһылаах ыһылаах буолабыт. Ону таптаһарбыт хайырбыт да биллибэт, айдаарсарбыт да биллибэт курдук буолан ылааччы. Омуктары иитэһэ дьон, ол иһин омук оҕолорун кытта киһи оннук буолар эбит. Оннутан оҕону тоҕо курдук буолан ылаан, эмоцияҕын били көрдөрөр үчүгэй кистэн ол сири оҥосту оҥостуннук хайаабакка. Оһох Төһөннөн аһаҕас буолан да оҕон оччунан аһаҕас Onun буолар. чувствуйдуулар оҕолор аха. Онно сыһыаны гыннахпына сыһыаны гыммыппын диэн этэнэбин. Онно оҕолор бэйэлэрэ эмиэ сыһы гыннахтар бырастыы гыннараллар эбэһээтин да бэйэлэрэ мин даҕаны оннукпун. Онон оҕолор киһиэхэ да бүрээйдии үөрэммит үчүгэй аһаҕастар. Аны кыыһым ханна эрэ оннук кэтэһиспит төрөппүттэриттэн оннук буолбатах буолла ожидание реальность буолла. Оннуттан разочарование ылан эмиэ ханна эрэ уолун ыла сыһан ити эбээтин көмөтүнэн диэбиккэ дылы Таҕыста үчүгэй. Онтон холобур буоллаҕына оҕо ыларга бастаан досье диэни көрөҕүн дуо? Итинник киһи баҕайытар ини итинникке дьикти баҕайы көрдөрбөттөр ээ дьикти баҕайы оттон поверхностно этэллэр аха ону ити сыыһы диэхинибин мин бэйэм билими ассоциация председателэ буоларым быһыытынан төрөппүтү кытта олоҕун тухары биир кини ол уон аҕын туолла бар диэбэтэ олоҕун тухары бу оҕону ылар буолла олоҕун барытын аныыр кини ол хайдах төрөөбүтүн хайдах киниттэн тугу кэтэһэрин туох ыарыылааҕын биһи билэн ылыахтаахпыт диэн дьигинэн хокуонунан оттон дьигинэн анкетирование толорорго свет глаз диэннэр бааллар этэ ол барыта хайдара көҥүлэ диэбит курдук эн оҕону ол куоска курдук талбаккын кэлэр оҕо кэлэр ону эн хаттаан ол этэбин диэ өһөбүлүү көрбөккө гынан баран билигин души не чаю ол оҕобор холобура киһи сүүрэр оҕо диэн олох атыттар вообще кэлэр оҕо кэлэр кэмигэр кэлэр холобура ол подросток кыыһылар былааммыт суох этэ Өссө ыараханаабыт суох этэ. Биир оҕону бүтэр бүтэр оҕолор бутур ханыгынан иккилэ оҕону ылып чыыртахпыт. Ону ол подросток оннук буолбутугар дьэ буолун хайа. Отто ол кыспын билин бэйэм кыспын кытта турду игири курдуктар. Дьоннор таһаарбаттар. Юбилейге тиийэн баран хайара да дии дьаллар ааньым ааньым была итиэх кыым была. Соһуйаллар. Арада хайда түргэн улаатаалла дииллэр. Ону тас дьүһүннэринэн да майгыннаһар курдук буолаллар. Аны буолаллар. Уонна оннук судьба идея кытта кэлэр эбит. Онто подросток кыыс кэнниттэн биэс бииргэ төрөөбүттэри биэрбиттэрэ. Онно биэс бииргэ төрөөбүттэр буолбатах этилэр, алта этилэр. Биирдэрэ удочерение барбыта кыралара. Онно ол биэс оҕолор били кэлэн баран кыра оҕолору суохтаата да баҕа буолбут. Онно эмиэ оччолорго Надежда Афанасьевна салайааччы буоллаа дии ассоциация кини кини через ол хайа кини хайдары били балтыларын суохтууллар ылыахпын баарым диэбиппэр эмиэ хайдары удочерение били туохха турар приоритете. Ол оҕону эн ыллаххына баларгынан хатаан дьарыктанан оҕо диэн били тохтообута быһааран иттаайы оҕолорбор эттим быһаа киһилии киһилии сыһан били эһи оҕоҕо тонно оҕотох мааны оҕо буола сылдьар ыарыһах ону кинини муораҕан тэтэйпиттэр ол мааманы кытта биһи билсэр этибит оны хаартыскатын иһин ыытар этэ ол иһин били оҕолорум көрөннөр ону распечатала ону били көрөллөр ону били уоскуйаллар уже биһи оҕобут үчүгэй илиигэ киирбит диэн ол иһин Ото билигин билсэллэр. Билигин ол омуктар нууччалар баттара, ол омуктар булахтара. Им bir хааны мен көрсүөхпүт булай. Ата ол телефоммут иен уларыйан хүтөсөн кэбистибит. Та көрсүөхтэрэ улааттахтарына. Ол кэнниттэн ийэлэрим оҕоломмут этэ. Оҕо аҕала барбыт дии. Hem биир. Онтон быһаарыахха эрэ чооно билигин приемная семья, опека, удочерение диэн Итини тыллары дьон олох өйдөөбөттөр. Туора туора оҕону ылан бэйэн аккына охрутар булахына удочерение усыновление диэн. Бэйэн итэҕэй, бэйэн хамнаскар уонна туох наследствоны барын кинигэ хаалар булаан диэн. Удочерение усыновление төрөппүт оҕон курдук тайна усыновление батыһаллар булаа дии. Онтон буллаҕына опека диэн аймахтара үксүн ити эбээлэр эһээлэр таайдар, абаҕалар, эдьиийдэр, убайдар буолаллар. Оттон бу приемная диэн ити тулаайах оҕону иитэр профессионально дьарыктанар дьиэ кэргэттэр ол аата баспытааталлар, учууталлар үксүлэрэ. Бу бэйэм статистика оҥорбутум, һээччи барыларын кытта лично кэстэбин бу. Кэсэтэн, биллэххинэ барыта үксүүлэрэ оннуктар. Оскуолаҕа десака уже эти бэлэмнэммит дьоннор уже билэллэр кинилэр бу или эмчиттэр оҕо сыһыаннаах дьоннор мээнэ туора хантан даҕаны кэлэн ол хайа даҕаны туох инниттэн хаччы да инниттэн инник оҕону ииппэттэр. Оттон саха сиригэр оннук семья төһө элбэҕий? Билигин статистика көрдөрөрүнэн маннык үрдээбэт даҕаны аччаабат даҕаны 235-тэн түөртүн аҕыска таххар төттөрү-таары түһэ тахсар дьоннор мээнэ иитэ ылбаттар. Тоҕо дьитэххинэ ыараханын билэр буоллахтара дии. Оҕо уйулҕата алдьаммыт психиката диэн да нууччалыыта. Доруобуйалара мөлтөх. Станнар ыарыйын ыыта сылдьар диэби курдук тоттора ыарыйын диэби курдук араанай оҕолор бааллар. Били истеричный перепад киин буолар. Хайдыылара бытаан иин оҕону хитиһиннэрэллэр. Даже недовес иин буолаллар. Ону били ынырык улахан үлэттэн тахсар ити барыта. Ону наһаа үчүгэй дьиэ кэргэттэр бааллар мин наһаа бэйэм холобур оҥостобун кинилэри. Дьокуускайга Титулагыга Ольга Ильинична Петр Васильевич диэн дьоннор олох улахан үлэни эмиэ ыытааччылар ити олох төрөппүттэрин кытта үлэлэһэллэр кинилэр. Ол оҕону ырыырутах ол оҕолор төрөппүттэрин кытта. Онно ол оҕо оҕолоро дьиэтигэр дьонноро эмтэнэн, ремоннаан дьиэлэрин оннук төннөрөргө үлэ ити дьиҥинэн государство итинниккиэн үлэлэһиэхтээх булаайдьы. Онтон биһи хадьар оҕо инниттэн үксүбүт оҕону уйулҕатын харыстааммыт дьоннорун кытта билиһиннэрбэппит Оннук Уон аҕастарын туоллахтара билиһиннэрээтибит. Үксүбүт ону тутуһар. Онно холобур оҥостор ыалым Корниловтар, Тулагыттан, Дьокуускайтан Павловтар диэн наһаа үчүгэй ыаллар бааллар. Оксаналаах Александр. Сылдьыһабыт, опыт ылсабыт бэсэбит чөйгүт кинилэртэн үксүн биһила уппалаах опыт үчүгэй баай ыаллар. Уонна оттон Ньурбаттан иин үчүгэй ыаллар бааллар. Ону дьэ олох барыларын киһи атаан аттылаабат оттон. Ол уустары бары убастанар дьоннор булахтара дии. Онно оҕолору иитиилэрэ барыларыгар тус-туспа. Оттон уопсайынан итиннэ хамсааһын барыахтаах диэн оттон этэллэр. Онно барар даҕаны диэххэ гынан баран эдэр ыаллар эдэр оҕус ыаллар буолуохтар баара булахпычча. Эдэр диэн имеется в виду билигин хаамай өйдөрө хасан туппут отуттарын ааспыт үрдүннэрин ааспыт дьоннор ылыахтарын наада. А то бу астаах бэйэннэр уже биологическай возрастка биир хоттоныахтааххын инникке. Өссө ити тоҕо итинникке сүмүн ити кэлбиппинин толкуйдаатахха түрдүн хаспыт оҕолонухпун баҕабытым. Оҕобуту кэсүүм ба армияттан кэлбитигэр оҕобут тайытабын ба. Это ыйытыам да, холуму кэсүү үөрэ Наһаа үөрбүтүм онно, наһаа били үөрбүт тохпор этебин. Кылы биһи оҕолунаары мин оҕотун оҕонук баҕарам, папа сөбүлэстэ диэтим онно. Оҕолунаары чөбү, тиин диэтим, спиральбын ыллардым, иин диибин онно оҕом этэ. Хайдах буоллун? Эн оскуоланы оҕон бүтэрэригэр эн алтуоннаах почти буолаҕын диир. Оҕон эн эйиттэ кыбыстыбат дуо диир. Оча. Аха, онна оттон хөпкө Ота хөпкө этэр курдук буолан Онно отут аҕыстаах ийэлэр кэлиэхтэрин эн кычаҕас ону эн оҕону эйиттэн кыбыстыай диир. Ол оҕо эн ыалдьаҕын аҕын маама өтө авария кэнниттэн аһаа ыалдьар этим онно балыыһаҕа наарыһытар этим. Саас күһүн диэби курдук. Эн наһаа ыалдьаҕын онно вдруг хоккулааллаххына ол оҕону мин атаҕар туруорабын дуо диир. Ким көрөрүй диир. Ааскытын ийин суоттаныахтааххыт диир буолаай. Ээ, хапкэппит эбитчи. Ону иһиттим истибэтим онтон. Аха, аҕабыт эмиэ инньэ диир буо. Эн сиэннэр кэлиэхтэрэ, тулуй. Онтон тулуй хатаан баран ол кэбис хайыыр эбиккин диир буола. Оҕото иитиэххэ чэ диэн сөбүлээн биэрдээчи. Ол аата биһи аҕабыт ситэр. Уже осознанное родительство киирэргэ. Ол сааспытыгар ыламмыт ити оҕолорбутун атахтарыгар туруора сылдьабыт. Онтон иллэҥ кэмҥитин хайдах атаараҕыт? Иллэҥ кэммитин как все диэбит курдуктаа гынан баран баар айыатына буолуо. Өрөбүлгэ өттүттэн былааннадабыт биһэ. Мин обычно дьиэ кэргэммэр четверг, чистый четверг диэн ааттыыбыт. Онно генеральный уборка оҥоробут. Обязательно, чтобы эти выходные дни, суббота, воскресенье чтобы мы все отдыхали. Ким даҕаны үлэ стиркайын диэбэтин курдук. Ол иһин былаан ол өрөбүллэри максимально туһанаатыбыт. Ханна эрэ ол киинэҕэ, эбэтэр диэбитэр семейный просмотр оҥоробут. Эбэтэр ас астааһына дуу, эбэтэр театр дуу, выставка дуу ити итиниктэргэ сылдьаатыбыт уонна эбэтэр маннык рестораннарга үчүгэй выход оҥоробут. Ону оҕолорум наһаа сөбүлүүллэр, онно кэтэһэллэр ахан. Аха, аны билигин элбэх баа ону хайдах ол чаан диэтэхтэрэ дьонум уодархыыллар, аны мин тус-туспа маннык былаанныыбыт. Холобура бииргэ төрөөбүттэри бииргэ илдьэ-дьаатыыбыт. Холобура кинилэр биир тохтор диэммин били араарбат курдук уонна хоҕотох оҕобун холобура хоҕотохтуу дьэһэчэр этим. Холобура аанньам хоҕотох этэ буо. Аанньам хоҕотохтуу диэбит курдук эбэтэр кыргыттары холобура араара это араарбаппын манна бииргэ хайыыбын конечно массыынанан били бары бииргэ барарга эмиэ үчүгэй кэлэргэ но эн сынньаммаккын ийэ киһи аҕа киһи би сынньаммат миэхэ буолар бииртиэбит курдук хоро кыраларбыт наһаа кыралар ытаһыахтара оҥоһуохтара диэбит курдук хаттарын да сынньамматтар инньэ гынан маннык туспа индивидуальнай били маннык хайыыгын бириэмэҕин көрөн аттарынаан ону ханна эмэ зоопаркаҕа индия курдук Хаҥкылгын улаатаннар уже бары бары ол графигынан дьылы диэн курдук ким эрэ ол секциялар бары уже улаатаннар мин ол урукку курдук ньуу-ньаа маннык детсад курдук кэллибит бардыбыт иин диэн суох биһиэхэ эрдэ этинэллэр маннык маннык ону үчүгэй баайдык баһааран сөп аттарынаҕын буолла хаччыгын даҕаны бириэмэҕин даҕаны онно барыахха маны гыныахха диэтэхтэринэ истэҕин биир оҕоҕо Кинилэр санааларын учуоттуубут. Оннук Оннук буолар. Онно бу ийэ күнүгэр иһин үчүгэй баайдылар иһин эттэхтэринэ интэ мин сөпкө баран иһэбин, мин олохпор дьоллоохпун диэн оттон бэйэҕин сананаҕын. Уонна махтал атын оҕо махтала диэн олох атын. Иитэр оҕон махтала диэн эмиэ олох атын. Олох атын. Бэйэм да оҕолорум махталлаахтар. Туота биллэр, чувствуйдугум буолаа дии. Күннээйи таптыыбын иһин дии дьыбаттар гынан баран кинилэр сахалыы буоллахтара дии. Онтон омуктарын олох атыттар. Ааҕастар. Хуллуу куоһа олох хассардыттан хаһыытаан ыһытаан үөрэн көтөн сүүрэн көтөн хоско эмискэ быйда бар буола түһэллээн ол сыгынньах хатаан сиһин быраабылаах иһин үөрэттибит нарушение личной границы диэн олох баһааран баһааран билигин бэйэм даҕаны тутуһабын оттон кинилэр хосторо күн аайы киирбэппин биирдэ эмэ редко метко киирэн көрөн таххабын били ыскааптары диэн курдук свободныйдык сылдьаллар диэххэ то биһи учууталларбытыгар оҕолорбор повезло Оскуолалар онно ити спортшколаҕа үөрэнэр интернакка олорор оҕолорбор холобура интернат воспитателлар эмиэ тренердэр. Тренердэр эр дьоннор үксүлэрэ ити үчүгэй иитиини эмиэ биэрэллэр. Кинилэр холобурдарына. Онно кинилэр ото энергообмен мужской олох улахан буоллаҕа дии, мужской коллектив. Онно уолаттарым ол чааһыгар үчүгэйдэр. Оҕолорум тренердэригэр махтаныахпын баҕарабын. Уонна классный это класс салайааччылара, уонна оскуола психологтара ити усунан нам тухтарыгар барыларыгар ити оҕолорун үөрэнэһинтэри даах үчүгэй көмөнү кинилэр оҥороллор. Онно элбэх үлэни ыыттахтара диэн. Ол мин аандас мин эрэ үлэм буолбатах. Ити командная работа. Онно опекабыт үлэһиттэрэ эмиэ үчүгэй баайылар. Үчүгэй баайдык быһааран, ыйан-кэрдэн, сыыһаҕын көннөрөн диэбит курдуктар. Оннуттан мин бэйэм бу кэнники икки подростогы биэрбиттэрэ. Ону ыарахан баай балаһыанньа түспүт оҕолор. Дьэ ол ыарахан случай диэбиккэ ыарахан ону били бэйэм психолог курдук наада бэҕэр психолог наада диэбит курдук. Психолог психолог надо диэн психолог надо. Елена Михайловна диэн олус үчүгэй психолог. Биһи центр социальной поддержки, психологической поддержки еще байдык намкен еще байдык хайаан оттон ол подросток уолбунаан олох билигин миэхэ үчүгэй сыыһа үөскээтэ ыарахан байды ылбаппын иин диэбитим эмин олох ылбаппын детскай домҥа бардын диэбитим миэхэ утары барбат оҕоҕо мин тоҕо күспүнэн Оҕоттон иһириллэр диэн ынырык улахан психологическай пощечина эһэ. Любой төрөппүккэ. Аны урут төрөппүттэр эттэхтэринэ эми муодархыыр этим. Ото кэлбэтэх була үчүгэй буллаа үөрүөхтээххит диибин. Аны то балтытыгар хайаабыттарыгар балтытын ылабын диэммин хайаан бараммын уол ылбаппын диэбитим. Бүтүрөөттөр арбаппыт сиэтэхтэрэ диэн. Это блин уолбун больше таптыыр. Эмиэ чугас, да? Больше чугас. Ийэ уолаттарга чугас буолар эбит. Онтон аҕа кыргыттарга эбит. Манна көрдөхпүн онно. Отуона ийэ эр уолга бастакы били туох женскай маннык биэрэр сыһыан дьахтарга сыһыан иин диэбит биир көрөллөр буллаа дии. Олох хасыды да туран дискин оскун хуунан биле куһаан та мэхэ таайан кэлиэн до диэби курдук уолаттар халлаһаллар була хими кустуһал оскуола үчүгэй ааны тураллар ийэ мин бардым диэн ийэ ол ата кэлэн хылла кус диэн оны кинилэр эппэттэр була өйдүү оны кэлэн э оҕомча маладьас диэби курдук түргэнник эттэ бардым диэн бириги үөрэҕин көтөҕүн настрой биэрэҕин мин үгэм ордук асырдаан Саһара истэххинэ биир үчүгэй баайы туохха кэлэр эбиккин. Кэргэним үчүгэй баайытык ас эрдэ остуол билигин бэлэмниир буолбут диэммин наһаа үөрэбин. Урут эдэр сылдьыбытым мин ырыттаҕым диэн кини билигин үчүгэй баайытык хайыыр, дьаарыстыыр, били оҕолорго тапталы биэрэргэттэн миэхэ бириэмэ биэрэр диэбит. Ол эмиэ улахан үлэ үлэттэн таххар буолла. Хас эмэ аһылла, холобура биһи Эһиил 30 сылбыт буолар. Бырааппыт дии. Онтон туох сүбэ-ама игин көрдүүргэ ханна бараҕытый? Оннук аһара сүбэ-ама кимтэн да мээнэ инник ылбаккын. Биһи бэйэбит ол Бэйэн уопуккуттан. Приемные родители семьи группалаахпыт. Республика киэнэ, улуус киэннэрэ тус-туспа бааллар. Уонна Мин бүт чугас ол бииргэ үлэлиир дьүөгэлэрдээх булаан диэн бэйэн ол узкай куруккар эрэ итинник тугу хайыыбын. Ол биһи туохтарбытын, случайдарбытын биир ол атын боростуой атын семьялар өйдөөбөттөр. Холобура ылааһын, ыйытыыта оһох ити элбэхтэ случай таххар. Элбэх наркотикка арыгы тиийэ боруобалыыллар. Ытыы хоҥуйдьубаккын, оҕо иитэлэн баран туурбаккыный, билэ-билээн ылбытын дииллэр бу. Онно эн онну кинилэргэ баран кэпсиирбэккин. Ол гынан баран миэхэ хабатаа гынан баран ыалга хоно сатааһын иһин кэлбитэ биир оҕом оннук кэлбит оҕом ыалга хоно сатыырнаар онно ити сыыһа инник бродяжничество инники биир көрүҥэ буолар диибит инник наар ыалы кэрийэр буоллахха киһи дьиэҕэ кута өрө тохтуохтаайына кини оннукка сылдьыбыт оҕо Ону билигин дьаарыстана сатыырдьар. Онтон тохтоол курдук отто үөрэбин испэр оттон эппэппин улаханнык. Оттон билигин ол уһуйааҥҥа сылдьар оҕолооххун да? Уоллаах кыстыгын? Уолаттар. Уолаттар. Уһуйааҥҥа ким таһа? Оттон бэйэп төрөппүттэр була. Мин оннук хокуонунан ответственное родительствоны көҥүлэммэт атын киһи таара. Дьоно бэйэҕит таһаҕыт кэргэҥҥинээн да аттаран. Биһи аҥардастыбыт нагрузкабытын дьиэбит курдук урут наар үксүн бэйэм үүрэ булахпына билин оҕобут ахсаанын бэйэтэ диэн аҕабыт билин начальник класстарын бэйэтэ алын сүһүөх оскуолаҕа таһаар аҕалар ону учууталлары кытта оннук сылдьар мин була бу улахан оҕолорбун оскуоланы бүтэрэр оҕолорбор вниманиебын уурайдьар булааммын Ол иһин чэпчэки диэбит курдук. Ол иһин бу общественный нагрузканы дьүөрэлииргэ бириэмэ көстөр диэбит курдук. Мунньахтарга, иһин бу кэлэрин барар ити туохтарга, көрсүүлэргэ. Оннуттан бэйэм үлэбэр буллаҕына олох хаччы-хаччы дии сырсан ону сүүрбэппин. Кэлэр хаччы кэлэр. Хаччыны үүнэр киһи буоллаа дии. Ону холобура мин үөрэн отдушина миэнэ мин сынньана онно кэпсэтэ онно ол үчүгэйи биэрэ барабын ол үлэбин наһаа бүлүүбүн оҕолорум эмиэ ону билэллэр ис турукпун чувствуйдууллар онно дьиэни уоту бэйэлэрэ видео гыналлар холобура мин кыргыттарым улаатаннар дьуурустуону бэйэлэрэ барастыыллар аны астара ыла мээнэ ас буолбатах хадара үчүгэй паастар астыыллар Минтэн өрөмүттэригэр арыйатын астары астыыллар. Ютуб иин көмөлөһөр булай. Ана дьонно соһуйаллар. Ыраастар эбит диэн оннуттан оҕолор атыттар атыннык хайдара хайыылар диэн үчүгэй истэргэ. Оттон эһиги семьяҕа тиһэччө интернациональный семья курдук буолбатахар буолди. Аны били тохтар бааллар дити масленица индиан быраһынньыктар бааллар диэн хайдах ылаҕыты? Ото ити православнай туохтаах иһин оҕобутугар ол бырааһынньыктарын оҥоробут. Таҥара күннэрин ити онтуойдарын наһаа кэтэһэллэр кулич били смыт краска бэйэтэ туспа эмиэ туох була релакс диэн курдук була дии онно Аҕастык кэситэҕин аны оҕо тустудуур уонна дүбүрээйдиир буоллаҕына тоҕо секретин ким кими таптаабытын кытта ким кими сөбүлээбитин ким мин доҕордоспутун бу арахсыбытын бу хайаабытын кэпсиирин Кыра дьиэ иһигэр туох кыра дойду курдук диэн да. Аны хос-хос аайы эмиэ туспа быраабыла. Уолаттар туспа, кыргыттар туспа, кыралар туспа А то ол дьиэҕитин буоллаҕына уже осознанно тутуннаххыт дии улахан Бииртэн бэйэбит диэби кыра этэ, 11 дал алталаах этэ. Не там, не там, не сям диэбит Түөрт оҕолоордохпутуна. Оттон оҕо иитэлэрбитигэр туттарай бичэн улаатыннаран били билин 11 да 11-дээх икки этээстээх. Оттон оҕолорбут атахтара туран били улахан иккис уолбут спонсор диэки кутуом барахсан. Бэйэтэ да ыал буолан дьиэ туттуо этэ дии саныыбын испэр ону ол оҕом олох дьиэтигэр ол диэни били улахан хосторго аһаппыттара ону хаһан маннык ытыахтары барыларын араартаан диэн били сэттэ утуйар хос буолар гына диэбитин аһаанна били илиинэн барытын таһаар этии благоустроенный буолбатах үлэҕэ үөрэтэбитчэбит ону Олох благоустройство. Баччар мин үлэбин ноҕуруускабын көҕүрэтэ балаҕан. Олон благоустройный оҥорун. Мин төһө хаччы тиийбэдий диэн. Мин биэриэм диэн. Он барахсан оннук көмөлөһөн папабыт ону билигин үөрэр. Ыаны ыарыы дигинэ оҕобутун истэн диэн. Онон биһи аҕабыт хаһан даҕаны мээнэ ошибкатын этиммэт аһахайар киһитэ ыархан Оннук оннук буолар аха тутар бэйэтигэр Ол оҕотугар инник диэбити улаата мин сөпкө ииппиппин диэн эмиэ сыанабыл бэйэҕэр бэринэҕин үөрэҕин ийэ киһи аҕатын оҕон доруобай сылдьан үлэлээн-хамнаан эйиэхэ көмөлөһөрө уже үрдүк дьол буолар үрдүк дьолго ону ааттыыллар эбит киһи үөрэр. Оттон маннык арай маннык бу көрөөччүбэр ийэҕэ да маннык ыйытыы үөскээбит. Мин баҕар эмиэ иитинэ иитэ ылыан баҕара олорор ийэ киһиэхэ тугу сүбэлиэҥ этэй? То оҕону иитэргэ ол ийэ киһи буолар киһи бэйэн эрэ бу баҕа санаа буолбатах. Ити дьиэ кэргэн уопсай. Маннык өйдөтүү үлэтэ баран, олору мин ол 10 сылы быһа уговаривайдаан, оҕолорбун бу этээн-этээн оннук өйдөбүлгэ тириэрдибит булахпына, кинилэр эмиэ мин бэйэм хүбүм оннук курдук 10 сыл диэбэппин гынан баран, киһи бэйэтэ киһиэхэ оннук кэлэр, этинии кэлэр, ол бириэмэҕэ оннук буолар. Онон элбэхтэ ааҕан, хасыһан көрүн. Били билиҥҥи үйэҕэ YouTube каналлар, Instagram даҕаны уонна туох да билин баар дии оҕо иитиитигэр аһа информация элбэх онно көрүөххэ наада. Генетическая событийная истерическая память диэн олох улахан. Дааҕырхан маккыраччы тыаххар дылы ынырыктаахай быһыылар тахаларын сөп онон олох оннугу уйунабын диир буоллаххытына бу кылааста кэлин диир курдук буолун хүбэлиэхпит маннык хатаан улахан биэриигэ киирсээбэт. Ото ханна тахсыахтарын сөбүй? Сахайрын ассоциация да? Миэхэ эрийэхтэрин сөп. Улууска миэттэн опекаларыгар кэлиэхтэрин наада. Туохха үөрэтэллэр. Школа Оскуола диэн бар. Школа приемной семьи диэн. Ол оннуттан этэннэр, онно били маннык таһаараллар сөп. Ону мин холобура ол аамыстаан оннукка тиийэн бараммын олох ытааммын все детские обиды таһаарбыттара. Надежда Ноговицына диэн наһаа үчүгэй психолог кыыска түбэһэммин. Дьиҥинэн наһаа эдэр оҕо этэ. Кини оннук опыта индигинэн хоп ол гынан баран кини психолог быһыытынан күүстээх диэн аабытым. Онно ол ийэбэр хомойбут хомсадаабын барытын онно ыыппыта. Онон мин над своей ошибкой үлэлэспитим. Онно ийэбин көмүс уҥуоҕун үчүгэйдик туттум дии саныыбын. Онно ийэбин көрө бүтэһик тохтарыгар олох мин оҕолорум кэлэн дьиэбэр баарыгар оҕолорум баалларына ийэм бардаайы кэлээр таажы ол иһин били ийэни маннык көрүөхтээххит диэн холобур буоллум дии саныыбын. Итинник психологтар көмөлөрө аны бу үйэҕэ киһи кустубакка. Холобур ити американскай киинэлэргэ психолог киирэннэр кэпсииллэр да кэпсииллэр диэн уа диэн хаттын диэххэ дии куттаха. Тиҥин туора киһи киһи аһыллар. Чугас киһини өйдөмүнэ. Ол мин да көрсөммү кэситэн баран аһаммын бу. Миэхэ миэхэ холобур дьахталлар кэпсииллэр мин хаан да истем хуа диэбиппин истэммин соһуйум оннук же хаалар. Киһиэхэ да профессиональная этика диэн бар киһиэхэ. Отон оннук хүбэлиибин. Уопсайынан психологтарга сылдьаргытын куттанымаҥ. Ити норма. Онон били урут психологка типа ненормальный диэханыылар дии. Билигин наоборот элбэхтэ психологка сылдьар. Психологтарын диэн олох атын эйгэ дьон оллар. Оннук бу. Онтон өссө маннык диэн ыйытыы төрөөн кэлэр. Билигин бу сааскыр эдэр көрүҥнээххин дии. Хайдах харыстанаҕыный? Оттон косметолог буоларым быһыытынан барытын билэрим буолуо дии. Кыракый туох эрэ маннык совет биэрэрим буоллар. Оттон кыргыттарбытыгар. Кэрэ аҥар буолар быһыытынан оттон уопсайынан бэйэни эрдэттэн көрүнэр ордук профилактика лучше, чем лечение. Инньэ гынан режими мин оттон бэйэбин маннык оннук аһара туохпун диэн аҕалпын гынан баран уклад жизни баһарар режим түүн түүн вовремя утуйуохха наада онно оттон сынньаныахха наада төһө да ол дьиэ уот ыһыллыннын ыһыллыннын хоскор киирэҥҥин уоскуй мааска тоҥоһун диэбит курдук да эбэтэр утуйан ыл диэбит курдук уонна уопсайынан Бэйэҕин көрүнэргэр оттон эрдэттэн олоҕун били туга укулаада режимэ быһаарсар дьуһунай түүн иин утуйбат чүчэлэргэ устата ыарахан үлэҕин иин уларытыахха наада дии саныыбын. Оттон ини бириэмэтэ кэллэҕинэ буолаҕын. Мин эмиэ түүҥҥү дьуурсубаар үлээбит киһи буоллаам дии. Оннук ба. Сааһым тухары онно били кэнники барбытым. 2004-кэ үскэ биһи косметолог киэнигэр дьиҥинэн үөрэнэн үлэлээбиппит дьүөгэбинэ Эрдэ хаҕалаабыккыт Аны биһи дьиҥинэн онно быраас киэнигэр баран эрдэ пластическай хирургин буолуо эппит ким диэн баар этэ Ассоль диэн бизнес-центрга Людмила Петровна наһаа үчүгэй Попова диэн предприниматель билигин наһаа кыраһыабай эмиэ үчүгэй кини ол этэ сатаабыта балыһаттан баран иһин диэн ону биһиэхэ да истибэтэхпит оннук. Күндээҕинэн хаччылыаллаһыдьаҕы мүшүү бай курдук аны дигинен онну бототтон глобально улахан хаччыга бары хымаара тиэбиппи энне бары тиэппилай диэн ол маны бу оҕолору иитэр быа бары диэбит курдук хаа хаалбыппын диэбит курдук а так хин бир үлэлиэбитин үлэлин опытынан хин бир кэлэн иһэр сылын ахсын хас үөрэх хас препарат аайы хин бир хаччы төлөөн үөрэнэҕин информация биэрэллэр хин бир ону атыылаһыахтаахын условиялаахтар игин буллаа дии. Аны билигин барыта уларыйа турар. Уларыйа турар ногу со временем барыктааххын аны аппаратный үлэли дьонно диэн атын, инъекционный диэн атын, барыта оннук туох эмиэ туспа туохтаах диэбит курдук. Витамин ылан, чисткаҕа сылдьан, сарсыарда киэһэ крем оттоон диэбит курдук. Онно эр киһи оҕо сыһыана диэн да аҕан холобур кыыска чугас буолуохтаах. Аҕа тапталын билбит кыыс дьоллоох буолар, дьоллоох дьиэ кэргэн ийэтэ буолар диэҥҥэ сөбүлэһэҕин дуо? Сөбүлэһэбин диэни Онтон ол кылгас кэмҥэ кэлэн аҕам миэхэ таптал биэрбитэ билигин кэргэммэр баар, мин оҕолорбор убаастабыл сыһыан аҕаҕа Аҕаҕыт иһэр диэтэхпинэ ынырык түргэнник хомуналлар. Аҕалара кэлэр ол идеальный. Ол мин күнү быһа этэн хомуйтарыам да ол кини. Аҕа диэн олох бэйэтин аҥардас киирэн маны көрүҥүнэн даҕаны барытын баһаарар. Кини маны көрөрүнэн киһи олох тыынар тыыммат били хайыыллар но убастыыр диэн олох атын олорура но остуолга олорор илигинэ ол астыытыллыбата иһин биир Ытан аһыыллар гынан баран биир ханна эрэ били убаастабылларын көрдөрөллөр буолаа дии. Аҕа баар энергообмен барар остуолга. Аҕа баара оло биллэрэ үчүгэй диэн толору дьиэ кэргэттэрэ итинник ылан иитэллэрэ холобура аҕа авторитетын үөһэ таһаарар үчүгэй үчүгэй былаачы наһаа хайарыгар семейная политика өттүнэн биир сыаннас өттүгэр үлэ бара турар диэн уонна билигин эр дьону эр дьон курдук көрүөххэ наада наһаа элбэх арахсыы баар кыратык кыырыстылар да арахса алаллар наһаа элбэх кредит ылан бырахабайба шикарный оҥоро оҥорон бараннар ити ити туохха да наада туох диэн холобура оҥостор улаханаттан билигин өссө иһин ыччат уларыйбыт бэйэлэрин хаччылара баайба оҥорор буолбуттар төрөппүттэрин ыадьы курдук аҕал итинник Астаһабай бааһыртым үчүгэй Итинник иин дьоннору төөр олороллоро биллэр булаадьы. Оннук ба осознанный. Осознанный, аха. Оны билигин ыччаттар оннуктар эбитиэн Онуттан бары дьиэ кэргэттэргэ уопсайынан бэйэлэрэ биир сыаннастаахтар. Ону били элбэхтэ маннык информация бу туохха таххара үчүгэй. Мен телевидениенан, радио семьигэ. Аха, оны ыал буолаллар это элбиирэ буоллар диэн арахсыах ыйыра буоллар диэн биһи бары үлэлиир буоллахпыт оҕолорбутугар оннук семейный сыаннаһа перебивайдыыбыт оннук диэн быһаарыы үлэтин ыытабыт ону кинилэр өйдүүллэр билэллэр кыс диэн кыс маннык буолуохтаахпыт диэн холобура мин кыргыттарым декоративный косметикаҕа охтубаттар кинилэр лучше сыаналаах шампунь ылыахтара крем ылыныахтара да прыщик тахабатын туолур үлэлиэхтэрэ чем вот эти тональные крема халыҥ слой оһоттон баран да көҥүл уоссуттан баран сылдьыам кэриэтэ кинилэр ол бальзам для губ диэн ылаллар диэн курдук өйдөөн көрдөхпүнэ аны син биир маама киһи били ийэ киһи пример буолаҕын оҕо ылынар эбит кэнникинниктин көрөбүн онуттан с высоты прожитых лет маны көрдөхпүнэ оҕолорбун били улахан үлэһит да буола иликтэ туону оннук чэҥ ол обязательно ол карьера ини буолбатах дии саныыбын Киһи дьоллоох эрэ буолуон наада. Доруобай сылдьан дьоллоох оннуттан сыллаах-соруктаах онно оннук буоллаҕына кини ол обязательно должность үрдүк үөрэх диэн оннук сыыһа дии саныыбын. Аһааннык үрдүк үөрэхтээхтэрин боростуой атын үлэҕэ сылдьаллар да курдук. Киһи бэйэтин бу олоххо булунуон наада. Ону төрөппүт орооһумуон наада. Биһи холоро бу ыал буолан олорорбутугар кэргэним дьоно даҕаны орооспотохторо, онно мин ийэм даҕаны орооспотоҕо. Эн оҕом, мин оҕом диэн холобур ол авария да кэнниттэн айдарсыбатахтара. Эн оҕом, мин оҕобун эчэппиттэ диэн мин ийэм хараҕын батаабын ити кэнники барбытын кэннэ өйдөөн көрдүм. Онно билигин оннук ааска кэлэн бараммын оҕолорум буоллахтара орооспотох киһи. Оннук диэн Оннук. Оннук курдук. Ити туох онто били өйгүн санааҕын уже сааһыламмыт киһи олорор буоллаҕын дии. Дьоллоохпун диэнэҕин? Бу бүгүҥҥү сурукпунан мин дьоллоохпун. Таптанаҕы, таптыыгын, онтон ордук үчүгэй туох баар диэби курдук. Сир толору буоллаан дии. Инники былаан? Инники былааммыт элбэх. Биир оҕом оттон Питергэ барыан баҕарар, ол художник оҕом. Ол дьики бараммын эбии үөрэхтээһиҥҥэ сылдьахпын баар, онно ол дьикиттэн олохсуйдахтарына олохсуйа буллахтара баран оттон туох эрэ оннук туох ханнык хамнастаарыҥҥа көмө баҕарбын оттон наһаа көмөнү ыларга үөрэммэттэр биһи оҕолорбут туох диэн иждивенческий тугу суох оҥорорго үлэлэстэхпитчэ ол иһин били наоборот биэрэ сатыыр идэлээхтэр биһи оҕолорбут үчүгэй ону тулаайах оҕоҕо тем более нам должны должны диэн государствоттан эрэнэн государство ол президент хаччы биэрэр диэн курдук өйдөбүл тохтуон наада тоҕо диэтэххинэ хас биирдии үлэлээбит киһиттэн бу нолуогуттан эһиги пособиелааҕыт иннин баһаарабыт баһаарыбытын ыытабыт уонна бу олорор дьиэҕит нолуоктаах ыытар массыына эмиэ нолуоктаах онтон финансово грамотно диэн ыйытар буоллахпытча оннук баһаарыы бэйэтин ыытабыт онон оҕолор оттон оннук улааталлар ини диэн эрэл баар оннук курдуктар Семеновна ааҕаҕын бу девизкын? Лучшее, что может сделать отец для своих детей, это любить их мать. Маннык девизтээхпин уонна маннык девиһи тутуһар буоллахха, арахсыы биһиэхэ аҕыйыа этэ, дьоллоох дьиэ кэргэттэр элбиэ этилэр, уонна оҕолор бары ийэлээх аҕалаах, дьиэлээх-уоттаах буолуо этилэр. Онтон өссө маннык диэн ыйытыы төрүүр эбит. Холобур, төрөөбүт семьяҕар иитиллэр диэн үрдүк дьол буоллаҕа дии. Онтон бу били бэйэн маннык атын ыалга кэлэн иитиллэҕин уонна иккис дьиэ кэргэним буолар да буоллаҕа дии. Оны эн туох диэханыгыный холобур булуллан кэлбитен ыал ыал дьиэ кэргэн буолар буоллаайыт да. Ордук ханна иитиллэн оҕо киһи буоларый? Атын хайдаҕын да тугун да иһин төрөппүт дьоҥҥун кытта иитиллэрин хайдах да бу быһыы майгы таҕыстаҕына иһин биир чугас хаан уруу дьонум буоллаайым биһи оҕолорбутугар маннык чиннаар этэбит куһаҕан эмиэ үчүгэйдээх үчүгэй эмиэ куһаҕаннаах эмиэ итиккэ өрүтүттэн иһин биир куһаҕан үчүгэйгэ тириэрдэр иһин биир хаһан эмэ онон буоллаҕына ол Ийэҕит аҕаҕыт аһаан иһэн кэспит сыыһатын хатылаабатынан диэн биһи дьиэ кэргэҥҥэ кэлэн олорооччун быһаарабыт уонна ол хатыламматын туһугар бу үлэлии чэпчиибит уонна оҕоҕо оннук өйдөтөбүт уонна иһин биир ийэҕин аҕаҕын таптыахтааххын диэн иитэбит. Онон буоллаҕына оттон безусловно итиэппитин курдук таптал баар буолуохтаах. Онон хайдах да киһи атаан эппэт. Уонна охсууну ылбыт оҕо мээнэ дьону ийэҕэ диэн ыҥырбат. Кини биир ол тапталы, заботаны ылан инниктиир. Кыһалҕаны үмүрүтэн бу мин дьоллоннум диэн биллэрэр буллааччы. Аны мин биир өттүн төрөппүттэригэр иитиллэр ордук буллааччы кини. Онно ол темаҕа биһи бу этэбин дити Ольга Ильиничналаах Петр Васильевич үлэлэспит опыттарын ылан будущем инник үлэ политика барыан наада республикаҕа истилэр аһаатылар даҕаны төрөппүт быраабын быһар диэн сыыһа улахан үлэлэһии үлэ профилактика профилактика үлэлэһии Онно иһин биир государство өттүттэн көмө баар буоллаҕына оттон хас биирдии семьяҕа кэпсэтии үлэтин ыыттахха да баҕар оннук тулаайах оҕолор аҕыйыа этилэр. Ахсаан аҕыйыа этэ. Дьиэ өтөн детский дом диэн уһук буолуо этэ. Билигин ол туохха тиийэн эрэллэр. Детские дома аччытарга политика бара турар. Люция Семеновна бүгүн кэлэн биһиги көрөөччүлэрбитин кытары олоҕун суолун маннык кэпсээн билиһиннэрбиккэр махтанабыт. Эһиэхэ инникитин доруобуйаны баҕарабын уонна ситиһиилээх дьиэ кэргэн буола тураргытыгар. Онтон бу Решетниковтар диэн дьиэ кэргэн уже улахан семья буоллаххытын да элбэх оҕолоох, уже нам улууһун тутаах дьоно буолар онтон мин дьоллоохпун эһиги кытта билсиспиттэн уонна бу киэҥ араҥаҕа мин каналым нөҥүө тахсыбыккытыттан эмиэ киэн туттабын. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, Олох эргиирэ канал үлэтин түмүктүүр. Дьоллоох буолуҥ. Все. Есть, да?